Gɔaa tɛt malɛ, malɛ, malɛ yɛn diaal, malɛ yɛ nerik yɛn diaal gua̱n dɔŋ tay thi̱n tɔ. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɣöö yi Kuoth cɛ kɔn cuɔp cäŋ a walɛ mɛ cäŋ a dhieec. Kä pay in dhieecdiɛn. So cä yɛ ner yɛn diaal gua̱n diaal dɔ̱ŋ bia message in dɔ̱ŋ bia wä ji̱ thi̱n tɔ. For the last two days dɔ̱ŋ ciaŋ la nɛn cä biɛt amäth. Kɔn thi̱n malɛ. Rɛy dhɔran bä malɛ yir ma ŋäc yɛn ɛmɔ. Kɛ malɛ jiä te kɔn ko̱rä. Thaban, muɔc ni yɛ update mi tɔt. Kɛnɛ message nan dɔ̱ŋ in ca lar kɔn kä Laŋken, ɛ jɛn go̱o̱r ɣöö bä put forward ciɛ mɛ cia nɛn cä message ca gɔ̱r ɛ commissioner duŋ Laŋken kä Nyirol County, ɛ jɛn cä lɔ kä ruac mi lat ɛmɛ. Kuath thöp ni ruac nan ca lar ɛ kɛn. Kä bi kɔn luɔp bä kɛ ɣöö bi ɛ share kɛ kui̱ nan, kɛ kui̱ ruac nan ca lat ɛ kɛn. You know, commissioner duŋ Laŋken, Peter Gatkuɔth Kɔŋ, cɛ cop kä Laŋken. Cikɛ loc wi̱c about 3 day now. Cikɛ loc wi̱c mi ker yɛ liŋ, kä jɛn ruac ci liŋ ɔ. Cikɛ loc jɔw, but aŋot ɛ kɛn, ka ruac mɔ kan lat. Jiö yɛ ɣöö yɛn diaal cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ nɛɛkɔn. Kä Nasir County ka ko̱r in tämɛ te ruac thokdan ɛ. Ca kɛ yuɛn mac kɛ kɔr thaak kä mi nan ci wä. Ka ko̱r in tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ. Tɛɛr am pay nɛ ruac in tämɛ. Cäŋ jiö cikɛ tekɛ piny Nasir nɛ gua̱ cual, gua̱ jay dhɔr cual kɔt. Jɛn te na ko̱r thi̱n in tämɛ. Ɛnɔ. Kɔat, kɛnɛ kulɛ mention ɣöö kɔat indiɛn kɛ ɣöö kɔat cär mi kɛ rɛw. Tɛkɛ kɔat ga̱w, kɛ kɔat, ya cär mi la ka rɛw. Ni ɣöö banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ ciek. Banɛ ŋa̱c ɣöö ka ko̱r in tämɛ. Kä Nasir banɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Ci mi la lät kɔn ni wän. Ci yɛn ja̱ŋ cɛ rɛ jiɛ wän tämɛ. La wee raar bɛ na pär mi wee na dua̱c mac. Cikɛ jiɛ rɛ rɛ ni kä Nasir. Ca na wä dua̱c mac ni ɛn thɔŋä. Ɛnɔ. Cär mi wa tuɔɔk ni kä mi cɔal i̱ Lindith. Ɛnɔ. Ciöt ja̱a̱n ti go̱r wä banɛ kɛ woc. Banɛ kɛ woc, kun tämɛ ja̱ŋ jɛn ɛn cɛ jɔɔy wä ca gua̱n tɛɛr ran. Thilɛ ma fi daya wen nɛ gal ba ciötkiɛn ba kɛ lɛ keep. So ɛni wä mi nhiam cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ nɛ kɔn, ka ko̱r ɛn tämɛ kä Nasir, ci mɛ tekɛ ko̱r gua̱n ti kɔ̱kiɛn diaal ɔ. Kɛ kɔr 2 day ŋäc yɛn ɛ cikɛ nyieny kɛ na kä Walgak. Ɛnɔ gua̱n ti ŋuan. Ɛ front line ca lɛp jathin cɛ gak. Kɛ ɣöö te kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Ca bi lan ni jɛ wini, but banɛ ŋa̱cni jɛ ɣöö kɔn ɛ ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Mɛ te ruac thokdan ɛ, ka ko̱r kä Nasir. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ tekɛ telephone kɛ nɛ kɔn kui̱ mi, diri kä ciɛk. Ɛnɔ. Ka gua̱c jɛ kɔat ɛn tämɛ, te ruac thokdan te ram pay nɛ ruac nin. Before bä yɛ kul bä moc kɛ message mɛ. But on top of nɔmɔ, yɛn nɛy diaal kɔn la ji̱ Nyirol County, ca cɔl a kuäärun. Mi ji̱ raan Nyirol County kä Laŋken, ca cɔl a kuäärun, ni Gatkuɔth Kɔŋ, a wee yɛn luɔ̱ny a cäŋ. Luɔ̱ny a cäŋ kä cakɔ ruac ci min dɔ̱ŋ ruac kɔn bä kɛ other channel, a ɣöö na loc cäŋ. Ruac yɛ dan ɛ channel lät, a ɣöö cieŋ ca bi päl. Ɛ jɛn ciaŋ ɛ nɛn, ɣän ciɛ ran sɔ, ɣän dɔ̱ŋ bi na thiec kä Galuk mɛ tɛk kɛnɛ mɛ ɣöö ɣän bɛɛr South Sudan. Kapɛ jɛ kɛ cieŋ kɛl kä ruaadɛ. Cieŋ ɛ danɛ ɛ cuɔ̱ŋ, cieŋ ɛ danɛ bo̱o̱t kɛ na. Ɛ ɣöö bi na däk piny kɛ Sudan or not. Nɛy tëë te kä Canada, tëë kɔn ɛ kun ɛ campaign ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö bi na däk piny kɛ Sudan, ŋa̱ckɛ jɛ ruac mɛ bä latdɛ. Ɛ jɛn cieŋ ɛ kɛl ɛmɔ, kapɛ bɛɛr, lat bɛɛr South Sudan, kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi na däk piny kɛ jɛ lat. Bɛɛr South Sudan ka̱r mi nyɔk kɛ wä tetdä nɛmɛ. Mi cɛ wee kapɛ bɛɛr, nɛmɛ bɛɛr mi ci nɛ ka̱m raar. Kɛ kui̱ kä wee Alɛ Nil, bɛ dhil cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Na ka lät ɛn tämɛ. Ku la wee tekɛ lät kɛɛl kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Ci mi la lar yɛn i̱ wän. Thilɛ ram mi jiökɛ bi ko̱r wä tɛɛr gulä. Whether ci kä Nasir, ci ma tekɛ ko̱r kä Nasir, ɛ jɛn kualɛ liŋ thokɛ. Ko̱ garɛ kɔ ti ka̱pkɛ bɛɛr ɛmɛ, ka ko̱r. Kɛɛl kɛ ji̱ IO. Ɛ jɛn lar opposition ni diaal bä. A wee yɛn opposition ni diaal. Cäŋ ti kɛ bɛɛru mi ciek kɛ nɛmɛ. A ci kual a wee yɛn diaal bä. Ti yɛn kɛ bɛɛr South Sudan. Except me. But mi ti kɛ movement du gulä. Cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ gar IO. Ci mɛ cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ kɛmɔ. Laarɛ jɛ nɛɛkɔ diaal a thiee ɣä Galuk ɣä dee du jani. Ma kɛn ka nuɔ̱r kɛn nyieeny kɛɛl ci nɛy kɛ jiön ni mëëdan ni mëë ca Nathɛr yɔ̱a̱n mac. A wee cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ gaat kɔn tin kɔn a la gar IO. Kɛ ɣöö mɛ tɛɛr kɛ mɔ for now ca lɛl a tɛɛr mëë mi tekä Jubɛ. Tɛɛr kɛ ni wee ba dhɔn wee rɔ ba gaŋ i̱di. Ɛn tämɛ te kɔn ruac ɛn tämɛ ka kɛɛl kɛ nɛy ti la cuɔ̱ŋ kɛ bɛɛr ɛmɛ ka kɛɛl kɛ gari tɔ te ko̱o̱r tɔ kä kuat. Kä Nathɛr kä ka kɛɛl kɛ ruac pay lat kɛ Gatkuɔth Kɔŋ kä Nyirol County. Kɛ ɣöö gari ɛn tämɛ cikɛ loc kä Nyirol, cikɛ loc kä Laŋken, yɛn Nuääri diaal. Mi ken yɛn a liŋ a ruac ɛmɔ ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔn ɛmɔ. A ɣöö ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ. Bia nɛ kɔn diaal te kɔn ɛ ci jiɛɛn kä Laŋken ca kɛ cɔl ɛ kuääriɛn ni Gatkuɔth Kɔŋ cikɛ jiɛɛn. Kui̱ ɛ ci wä thi̱n ŋäc yɛn ɛn ɛ ci riwdiɛn cikɛ com ni ɛ kööbɛ ni. Mëë ca kööbɛ nyɔk käpɛ kɛn ca käp nyɔk kueny. Ɛ jɛn ɛ ca Walgak ca wä nyɔk käpɛ kɛn ca käp nyɔk kueny. Ɛn tämɛ ci wä kä Laŋken. Ɛnɔ yes gua̱n tɛɛr jakä wa̱a̱t. Ci ruac lar yɛ jɛ yɛn ma bo̱o̱th dhɔli. Cia ruac tɛ ruac mi cia lat cieŋ ɛ yɛn a wäl. Rɛy lɔɔkä mi naan ca bi päl yɛ. Kä jɛn ɛ cakɔ lat. Kä bä yɛ remind. Gar mɛ cikɛ loc kä Laŋken ɔ ŋa̱c jɛ wä go̱r yɛn kɛ lɔ̱ŋ. Ŋäc nɛɛni gɔaa. Ɛ jɛn ɛ wiakä päl dup cieŋ i̱ bia kɛnä. Ba ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl. Yɛn a wäl nyääk. Kä 1996. Kä 1992 to 1996. Mëë näk Lɔw mëë nak rɔ̱diɛn. General in tëë ci li̱w rɛy lɔɔkä. Ciak leny. Kä lia̱a̱ li̱w kɛ kɛ. Guɛy jɛ nɛy dee kɔn ëë ca rɔ mat Gäräŋ. Kɛ kɛn ëë ŋuan ni kɛn kɛn ëë kä general kɔn tëë ci li̱w ni rɛy lɔɔkä. General tëë kɔn ëë te kɛɛl kɛ yɛ. Mëë kuɛ support ni Riek Machar kam rikä. Kɛnɛ Gäräŋ. A jɛn ëë kuɛ survive kɛ jɛ. Cuɔrɛ guic ɛ tämɛ ɣöö nɛmɛ different. Mɛ cia tharun wälɛ. I̱ tɛkɛ Salva Kiir mi kuɛ support ni kä Jubɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɛmɛ ben ni. Ka ruacdun liŋ pan ruac yɛn ala ji̱ rɛ cieŋ. Wäl nyääk kɛnɛ gat kɛ to̱l ciɛ, gat kɛ to̱l ciɛ. Ɣän di̱l, ɣän di̱l, ɛ? Ɣän di̱l rɛy Gabal ɛmɛ. Di̱l mi wi̱i̱ support jɛ. Kä ni ɛnɔm bä cɛ nyuɔth ɣöö ji̱n ciɛ ji̱n dec. Ɛ dee ŋuk ɛ dee wä ruac ɣän di̱l, ɣän di̱l kä wa̱a̱t ɛmɛ, ɛ? Rɛy Gabal ɛmɛ. Thil ram mi dee ŋä mɛr juɔc thi̱n. But ji̱n kɛɛl kɛ jiɛn bakɔ yi juɔc. Duŋ ŋäc yɛ wee ji̱n di̱l. Kä ci Laŋken ciɛ dee lɛ waŋ. Kɛ ram mi waŋ Laŋken yɛn Nuääri diaal iti. Ɛ gat kɛ to̱l ciɛ kɛnɛ Bol Makuëë. Ni ɛ wur yɔl ma bo̱o̱th ɔlɛ. Kua wee cä rɛ mëë la lar kɛ Nuääri i̱ ɣän gua̱n puɔl. Ma bo̱o̱th dhɔl wee bi ka̱n rɔɔdɛ wi̱i̱ kä mi jäl kɛ ja̱lɛ. Ram ɛ waŋ dhɔr kä Laŋken. Ɛ bi duɔɔni ɛ muktäb kumɛ mi naan. Kä wee ba Laŋken ɛn dhɔr Gabal ɛnan kɛɛliw ɛ wee ba cua̱th. Ni kä Ria̱a̱ŋ. Ni kä Ria̱a̱ŋ. Ɛ ba dhɔr kuɔ tämɛ yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛn ɛmɛ. Ta̱a̱ nan ya däni Laŋken jɛn ɛn gɔaa wä bia ŋäc. Ɛ bɛɛr ɛn ma rial kä kɛ lo̱o̱ wä bɛ pɛɛr. Kɛ ɣän run a thil ram bä wee lar i̱ Galuk cɛ bɛɛr South Sudan cɛ mɛ käp. Kapɛ ni cieŋ ɛ dan ɛ dee kɔn piny ɛ jalap. Cieŋ ɛ dee kɔn piny kɛ jalap. Cieŋ ɛ kun ɛ ba̱a̱ni lɔ kɔt. No, ciɛ jɛn. Tɛ cieŋ mi ci nɛ wä kä demonstration ci nɛ kɛ wa̱i̱ni nööŋ kɛ ɣän mëë dan la nööŋ kä kɛ wa̱i̱ni. A wee South Sudan ba dhil däkä piny kɛnɛ Sudan. Cieŋ ɛmɔ ci nɛ demonstration ci nɛ la̱t. A jɛn cieŋ ɛ ka̱p ɛ bɛ South Sudan kɛ jɛ ka̱n nyɔk kämɛ ni walɛ. Okay. Bia ŋa̱c ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn bɛɛr tɛ kuɛl da̱a̱ wäl. Thiecä ŋut dee kɛ jɛ kɛ kuɛl da̱a̱ wäl. Thiecä ŋut nɛ buɔ̱m cɛ lar i̱ Cɛ lar i̱di. Kɛ kui̱ kä wäli. A jɛn te kuäl da̱a̱ wäli tɔ̱. So ɣän mi la̱r yɛ jɛn. Laŋken ci na loc thi̱n. Gɛr kɛ tul ciɛ ruac ɣän ɛ latdä jɛn. Yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛ. Dhɔl Laŋken tämɛ waŋ ca waŋ ni jɛ. Gɛr kɛ tul ciɛ. Mëë cɛ wä kä Padiŋ. Kä Bol Makuëë. Cɛ wä ruac ala ɣal. I̱ bakɔ dhɔr, i̱ bakɔ da̱a̱k. I̱ tɔ̱ ciɛ läŋ kɛ ciɛ, ram wä ruac ɛ ciɛ ŋa̱ kɛ ciɛ ŋa̱. Mëë kua dhɔr waŋ ɛ kɛn, waŋ ni dhɔr ciɛ läŋ. Kɛnɛ ciɛ mat cuɔ̱w, kɛnɛ ciɛ mat cuɔ̱w, i̱ ti ca rɔ mat ciɛ läŋ. Jɛn ta̱a̱ waŋ ɛ dhɔr nɔmɔ. Ni ma bo̱r ni tɛn ɣä Jubɛ. Cuɔ ma bo̱r kulɛ lɔ nööŋ. Gua̱a̱ wee jɛn ŋa̱cnɛ kɛ ti̱ri. Kuɔ̱ŋ ga̱r bikɛ li̱w walɛ. Ma nyieen kueth li̱w rɛy lɔkä kä Laŋken ɛnan. Ga̱r ti ŋuan na nyaŋ duri li̱w kä Laŋken ɛnan. Wuni ti ŋuan ti a ci li̱w kä Laŋken ɛnan cakɛ leny ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl. Kɛ wee kɛ gal lɔkä cakɛ leny ɛ gɛr kɛ to̱l ciɛ kɛ wee kɛ gal lɔkä cakɛ leny. Ɛ wur cual ɛ wi̱i̱ yual däk i̱ kɛ wee kɛ gal lɔkä. Mëë dan ɛ li̱w kɔaŋ duny piɛny. Dɔ̱ŋ ken yɛn ɛmɛ li̱ŋ yɛn Nuääri diaal ɛ ti. Kɔaŋ mëë cɛ jiɛɛn kä Riek Macar bä. Cuɛ wä nyuur. Mëë cɛ wä nyuur. Cuɛ wä cɔl kɛ duɔl ɛ Gatwec Duel. Mëë cɛ wä ben kä Gatwec Duel cukɛ bä nyuur cukɛ bä duɔl. But mëë ca liŋ Riek Gai Kok dɔ̱ŋ ri̱wdun ŋuan ken yɛn ɛmɛ ŋa̱c ɣöö kɔaŋ beny piɛny li̱w ëëdi. Ɛ ɣöö kɔaŋ beny piɛny ni Riek Gai Kok ri̱wdun dɔ̱ŋ ken yɛn ɛmɛ liŋ. Kɛnɛ dɔɔ yak col. Mëë ya kɔaŋ käp kɛ thiaŋ. Kɛ run waŋ cu Riek Gai Kok cuɛ yuɛt. Kɔaŋ yak käp kɛnɛ dɔɔ yak ɛnɔ. Kɔaŋ na jɛ. Wun. Malɛ tɛ ram cieŋ yɔt kä. Ma bo̱o̱th ɣöl kɛnɛ wäl nyääl liɛŋ jɛ gua̱a̱r rɔy ɛmɛ. Wuni lɔɔkä diaal ëë kɔn ɛ ci li̱w. Ciakɛ leny. Kɛ kuɛl ɛ guiy bɛ. Yɛn ci yɛn cär. Ciɛ yɛn Nuääri diaal liɛŋɛ jɛ. Wä nɛy ti kɛ ti kua yuuth nikɛ. Ce̱tkɛ mi la yuɔ̱ɔ̱kɛ ti la yuɔ̱ɔ̱kɛ ba yuɔt dɔɔ thɔŋɔ. Ɛ jɛn cia nɛn ya kɔaŋ cuɔr alɛ anyɔɔ nuŋ pan. Ma bo̱o̱th dhol. Kɛnɛ wäl nyääk. Yuɔ̱ɔ̱kɛ nikɛ cakɛ nöŋ cakɛ bi däm. Kä wa̱a̱t kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö bakɛ bi nä ɛ lɔw. Ku lɔw la näk ɛna. Ja̱ŋ ni jɛ ɣöö ji̱n mi ci rɔɔdu cɛ mat ja̱ŋ. Mi ci rɔɔdu cɛ mat ja̱ŋ ci bi survive. Ma bo̱o̱th dhol. A ji̱ ram kɛɛl kɛnɛ dee kɔn ɛ ci näk. Thilɛ Gatkeek Tol Ciɛ kɛ ɣöö Gatkeek Tol Ciɛ ɛ ɣal. Ciɛ kuɔ ciɛ dee. Gua̱a̱ näk dee ni rɔɔdiɛn thi̱n yɛn thi̱n. Thil mi ŋäc thi̱n. Tämɛ yuuth ni wee ca wee i̱ raan ciɛ yɔl. Ciɛ nɛy diaal kɔn bik ku li̱w ɛn tämɛ. Ciɛ cieŋ ëë ko̱r ɛ pay ben kɛ gaar ɛmɛ cu mëë wa käm i̱ wal gaar. Cɛ dho̱li ciɛ yɔl i̱ ŋuan yɛ kɛ ni. Kɛ ci Gatkeek Tol Ciɛ cɛ kɛ wä yua̱a̱c kɔɔrɛ i̱ kɛ kɔn ciɛ yɔl, kɔn ciɛ yɔl kä bia bi tɛɛr i̱ duŋ jiäkä. Kɛ tɔ̱nɛ gaar ku li̱w tɔ̱. Cien tämɛ kɛ wä because of Gatkeek Tol Ciɛ. Tëëkɛ li̱th mi ɛn ca gɔ̱rä kɛn gaar kɔ diaal kɛn ciɛ yɔl diaal. Na wäkɛ kä nɛy ti kuɔr. Wi̱cdɛ nɛy da̱a̱ wäl bäkɛl. Kɛ duŋ Gatkeek Tol Ciɛ. Kɛnɛ Bol Makuëëc. Nɛy ti kuɔr wi̱cdɛ nɛy da̱a̱ wäl bäkɛl ti ca ku nääk kɛn already. Why? Kɛ ɣöö tɛkɛ ja̱ŋ ba bä gaŋ cieŋ. Nɛy ti kuɔr wi̱cdɛ nɛy da̱a̱ wäl bäkɛl ti ci li̱w already. Kɛ kui̱ Gatkeek Tol Ciɛ. Gatkeek Tol Ciɛ yɛn a Bol Makuëëc. You are responsible kɛ nɛy ti. Ciɛ yɛn ciɛ yɔl liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Nɛy ti cikɛ li̱w ba̱a̱ŋ li̱w kɛ kɛ ɣöö Gatkeek Tol Ciɛ. Ëë ca kuɔtdɛ nyirɔl. Ëë ca kuɔtdɛ nyirɔl. Ca kuën män diaal. Ca jakä wä bɛ cop ɛn gua̱a̱r naan. Tämɛ cɛ bi nyuur wi̱i̱ nyirɔl. Luth naar ɛ cieŋ. Lakin bä riet ɛmɛ bä la̱r. Gatkeek Tol Ciɛ. Luth naar ɛ cieŋ. Lakin bä riet ɛmɛ bä la̱r. Nyirɔl. Mɛ ci kulɛ dee walɛ kɛ mi̱eth. Cɛ ji̱ kuɔt. Cɛ ji̱ jaak kuäär. Ɛ nyirɔl puɔ̱nydɛ. Cɛ ji̱ dap wei. Kɛ ɣöö mëë ca ji̱ jaak kuäär. Mëë ca bi ni nyin kɔ. Ka̱n ɛ ŋäc ɛ caap ɛ ɣöö ji̱ ram mi dee na bi lël nɛmɛ. La lar kɛ ji̱n kuäär ram mi gɔaa kɔn ka bäl diaal. Ɛn tämɛ gɔɔlu kä ruaadu. Ti kɛ mo̱o̱thin. Ɛn gat kɛ puɔ̱nydɛ kua̱ päl ɛ ɣöö gaa ŋa̱t ɛn diaal. Maybe gɔɔlu kä ruaadɛ ɛn gat kɛ bi ci bi raar puɔ̱nydu dɔ̱ŋ copɛ nɛy ti jiɛn bäkɛl. Kɛ kui̱ nyirual. Ɛ Laŋken. Ɛ Laŋken ɛnɔ kuɔt ji̱ mɔ. Ma ci kulɛ kui̱ yɛ walɛ. Kuɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gat kɛ to̱l ciɛ yɛn ɛ gaatku ta̱yɛ mäni jɛn aŋuan. Kɛ nyin kɔ kɔn gaa bäl. Mɛ kua̱ lar wä bä riet ɛmɛ bä lar. Mɛ ci kulɛ bä lar cok walɛ. Kuɛ Laŋken waŋ ji̱n. Mi kin wä riŋ kɔn bur ma kueecnɛ kuɛ cieŋ ɛ duɔl kɔn yɛn wä ri diaal yɛn ɛ jɛ gɔaa. Gat kɛ to̱l ciɛ mëë cɛ rɔ mat bol ma kuëëc. Cuɔkɔ bi nyuur kɔn gaa bäl. Kua̱r kɔ diaal raar. Ti kä America, ti kä Canada, ti kä Australia. Cuɔ gat kɛ to̱l ciɛ cuɔkɔ cɔl. Gat kɛ to̱l ciɛ. Bol ma kuëëc cu wëë kɔɔrɛ. Ji̱n ɛ ji̱n dieeda. Ŋäc yɛ riet nyuɔ̱ni mëë cɛ lar. Cɛ na jiö kɔn gaa bäl. Salva Kiir ci nyan ni Junub kɛɛliw ɔ banɛ bi luäŋ. Ci nɛ jiö ji̱n. Kä nɔmɔ ciɛ jɛn di lar. Ji̱n mi gui̱ni wä nɔ. Cu Salva Kiir cu ilɛl ɛ nöŋ dhɔran. Mi cäŋ yɛ Junubin diaal mi cɛ kɛ nyan. Ji̱n puɔ̱nydu. Ba rɔɔdu kɛɛl yɛn ɛ gari. Mi ba kɔn bi juɔc ɛ Salva Kiir. Kɛ lar ɣöö nɔ kɔn ciɛ yɔl. Ba cuɔ̱ŋ kɛn kɛ Salva Kiir. Cualɛ Gabal ɛ ɛn raan Gabal kä kɔn Gabal ti kɔ̱kiɛn iti kɔn ji̱ nyirɔl kɔn ti ba confirm kä ji̱ ruac mɛ cä lar. Gat kɛ to̱l ciɛ ci wäni jɛn ikɛ ɣöö imɛn rɔ kumɛ. Dual ijɛn iba nä Salva Kiir. Kuɛ cɛ lar kɔ kä meeting. Meeting ta̱a̱ thi̱n. Cakɔ rɔ lɔ kä telephone cɔl ɛ kua̱r Gabal ciɛ lɛ kuäär, yes. But ca ŋä cɔal thi̱n. A yɛ ram mi di̱i̱t cieŋ. Ruac ɛ cɛ lat ɛ gat kɛ to̱l ciɛ cɛ na jiö yɛn. Salva Kiir cɛ Junub cɛ nyan. Cɛ Salva cɛ Riek Machar cɛ nyan kɛ kɔn Gabal biɛ bi luäŋ kɔn kärɔ. Ci nɛ jiö ji̱n. Ro̱l Gabal ɛmɛ. Kamɛ pa̱ra̱a̱n ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Kamɛ pa̱ra̱a̱n Salva Kiir kenɛ nyan. I̱ kä ma yɛ Riek Machar jiɛn ŋä Jubɛ. Ci nɛ jiö tɛ wun mi la ruac inɔ. Ma moc rɔɔdɛ ka i̱ wee i̱ bɛ wee i̱ Salva Kiir wa yiëë, Salva Kiir wa yiëë for what? Kä dual i̱ jɛn. Cuɛ rɔ i̱ moc kac i̱ ɣän i̱ cä jiɛɛn kɛ nɛy da̱ŋ wäl i̱ kɛ nɛy ti ki̱n da̱ŋ wäl bäkɛl. Ka ni ki̱n da̱ŋ wäl bäkɛl. Ɛ ki̱n da̱ŋ wäl kɛl, I mean mëë ba report i̱ lul ruac kɔŋ. Kä lam parɛ kac lɔr i̱ baŋ. But mi lar i̱ yɛ Laŋken ci na loc thi̱n. Ci yɛn weri kɔ̱kiɛn. Kuäär ni gat kuɔth kɔŋ ɛ jɛn message dɛn ɛmɔ mɛ cia nɛn kä mɛ cä gɔ̱a̱r wanɛ mɔ. Ciɛ lar ɣöö cɛ loc kä Laŋken. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ ŋa̱c jɛ biɛtdɛ. Ciɛ ɣöö kuec jɛ ci la ruac nɛy ni da̱ŋ rɛw diaal ti kɔn ɛ kɛ. Cikɛ loc jɔw tekɛ kɛ 3 day kä Laŋken. But ɛn guɔlɛ cɛ ku bi raar kɛ official letter. Liɛp ni ɣöö ba official, ba kɔn ben anɔn officially kɛn. Ca anɔn ɛ walɛ ɛ ɣöö kɛn cikɛ loc kä Laŋken. Cualkɛ nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci wä duɔ̱pni diaal, mi ci wä kɛ duɔ̱p Makal, mi ci wä kɛ duɔ̱p Juak Kiɛɛr, mi ci copni kä Ro̱l Buny, luɔ̱cni cieŋ. Cieŋ ya ca bi päl. Laŋken la cuɔp kɛ jɛ, ciɛ first time ɛ ɣöö ba cop ɛ ram mi jɛn kuɛ ja̱ŋ kuɛ support. Ciɛ first time. Kɛ 1996 ca na kɔn jiö mɛ nyäl kueth. Kɔn Lɔw diaal ŋäcnɛ ɛ riet ɛmɛ. Cɛ na jiö rɛy Lɔw kä walɛ bi na pi̱eth ni guiy. Rɛy Lɔw kä walɛ bi na pi̱eth ni guiy. Mëë ca moc mäc diaal ɛ wur mi cual ɛ Gäräŋ. But kɛ pay malɛy, malɛy tɛ ram mi ci ŋäc yɔɔt kä. Kɛ pay dhiec mi ciɛ pay dhiec ɛmɛ. Kenɛ cop amɔ nyäl. Cuɔtnɛ kɛ pay ŋuan. Ma bo̱o̱th ɣɔk yɛn ɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Kɛ wäl nyääk cakɔ ruaacni ku liŋ pan. Cieŋ ëëdan ɛ ruac yɛn kä wa̱a̱t. Kɛ ɣöö yɛn ca yɛ nööŋ. Ci yɛn nuääri ram mi ken jɛ mëë li̱eŋ ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ i̱ yuɔ̱ɔ̱k ni na ɛ jɛn ɛ ciɛɛn ni kɔaŋ cuɔr alɛ. Mi nan yɛ buar kɔaŋ cuɔr alɛ ɛ ɣöö thilɛ choice. Ciɛ buar ɛmɛ nɛn. Ɛ wut ba i̱, ɛ walɛ ba i̱ käp, ba Ba i̱ la guamɛ ey ca i̱ kuany la governor run ey ca i̱ kuany la wazir i̱ mɔlɔ ey ca i̱ nyɔk kuany la governor i̱ mɔ ey ca ɛn nɔmɔ gar kuɛl guiy. Kän ɛmɛ wecdun. Ɛ wecdun. Ku ca jɛ ŋäc ɛ kɛn. Ma bo̱o̱th ɣɔk thilɛ ciöt kä Jubɛ kä Bilpam. Wä nyääk thilɛ ciöt kä Bilpam. Gat kɛ Tul Ciɛ ɛ ɣal thilɛ ciöt kä Bilpam. Wi̱c Yuɔl Da̱k ɛ ɣal thilɛ ciöt kä Bilpam. Kä kɛ tɔn täm bikɛ li̱w kä wa̱a̱t. Why? Ɛ ik ba kulɛ lar di. Kɛ yuɔ̱ɔ̱k kɛ nikɛ cärkɛ mi la yuɔ̱ɔ̱k kɛ condom i̱ ca use. Ba käp kɛ jäk jiäk kɛ diaal ba yuɔr i̱ yiëë kɛ mi a ran ni kä kɛ. For example, te guecä mi ca ja̱ŋ mi a ni mi general. La ba i̱ bɛ kap ni kɛ riey nhial. Ɛ ciɛ jɛ ɛ cäŋ ɛ brigadier general baŋ. Cäŋ ɛ brigadier ba bɛ kap ba naŋ kä Jubɛ ba kuny officially. But mi a Nuäär kɛn tɔ̱ ti kɔn ca yuuc mi a cäŋ ni report in a naŋ kä Jubɛ. Cäŋ ni report in a naŋ kä Bilpam. I̱ tɛkɛ general mi a ni. Ko ɛn ciaŋ ɛ kä Köpɛ. Tɛkɛ general Nuäär mi yani. Cia ni liŋ. Ko kɛ ti kua yuuc cärɛ mi lɛŋ jiɛ cärɛ mi la yuɔ̱ɔ̱k kɛ condom. Ni mɛ ya cɛ thuɔɔ ya yuɔr guam ya yuɔr thi̱n kɛnɛ gua̱ndɛ min ciɛ use. Ca ra̱t tiɛm kɛ. I think. Kɛ ɣän ni ɛn gua̱n yɛ la go̱rɛ bɛ käk bɛ tetdɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱diɛn. General mi duŋ di̱i̱t kɔaŋ cuɔr alɛ ɛ walɛ ɛ ji̱n wazir i̱ muɔlɛ ɛ ji̱n governor ey ɛ ji̱n wazir ey ɛ ji̱n deputy ey ɛ ji̱n wazir. Okay, okay. Cɛ riŋ ɛn ɛ kɔar inal. Ka kɛ dhɔr mi la dhɔrun ku la buar mi tetdi nɛmɛ gɛɛr. Ɛ ku la buar mi tetdi nɛmɛ. But kuɛl a liŋ a gɔaa. Muɔc cia muɔc ni Nuɔ̱ɔ̱ri buar. Muɔc ni rɔɔdun buar. Kɛ ɣöö gat kɛ to̱l ciɛ bɛ li̱w baaŋ. Bɛ dhɔr mi nan. Ɛ cop nɛy ti jiɛn bäkɛl bikɛ cu lɔ ria̱r baaŋ. Kɛ ɣöö cakɔ bi nyɔɔth cakɔ kɛ bi nyɔɔth accept kɔn Gabal. No. Kɛ ɣöö ji̱n nɛmɛ mi canɛ rɔɔdan bi näk. Kɛ ɣöö tämɛ tɛk gaat ti wuni a tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ kɛ national security. Cɛ kɛ la̱th thi̱n ɛn tämɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn ka kɛɛl kɛ jɛ mi thil ram mi lueec jɛ. Ɛ jälkɛ kɛɛl kɛ jɛ. Run canɛ i̱ bi wä jiɔ i̱ pal ni kɛ kɛ wä kɛ gat gat kɛ to̱l ciɛ kɛ Gabal. No. Kuɔn ni mi ca bi jɛn ca bi lic. Kuɔn ni kɔn mi canɛ rɔ bi ni. Duundan ni mi jɛ bi thuɔ̱k. Mi nɛn jɛ yuk ɛn tämɛ mi tɛk ram mi kɛl mi ci wee wek kɛ kɔak. Tämɛ dɔŋ kɛ kä Russia ci ka luny jɔw. Ɛ kä mäni ɛn ja̱ŋ pa̱nykiɛn. Mi tëë ja̱ŋ kɛl mi cikɛ wä kɔak la na̱k kä mäni ciëmani. Kɔn weri nɛ mi canɛ bi lät. Ɛ canɛ rɔ bi ni. Kɛn i̱ di la riŋ kuat i̱ ja̱a̱n iti. Banɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ kɔɔriɛn. Banɛ cuuc. Banɛ rɔ dhil ni. Banɛ rɔ dhil ni. So ɛn tämɛ mi ji̱ ram pay ben. Message mɛ bi ɛ share kɛ ɣöö Peter Gatkuɔth Kɔŋ mi la commissioner duŋ Nyirɔl duŋ Laŋken. Cikɛ loc kä Laŋken kɛnɛ dee ni kɛ diaal. Dɔ̱ŋ cia thur ni kiɛn ɛn already. Ɛn tämɛ kuanɛ ken diaal tëë kɔn dee ci jiɛɛn jiökɛ kɛ luɔ̱ny ɛ cäŋ. Gua̱a̱th cɛ i̱ wä ŋa̱a̱ thi̱n ɔ ni mi cɛ i̱ wä ŋa̱a̱ gua̱a̱th cɛ i̱ ŋa̱a̱ thi̱n ɔ. Luɔ̱ny ni jɔw. Banɛ wä cieŋ kɛ kɛmni. Yes, ɛ Laŋken ca waŋ. Kenɛ mɛ tuɔɔk wä ba dhɔr ba waŋ. Ba ciɛ waŋ ja̱ŋ. Ram ɛ waŋ Laŋken ɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Rinɛ ɛ gat kɛ to̱l ciɛ ma ley tɛ ram mi la yɔt ɛ kä gɛr. Dɔ̱ŋ bɛ wee ŋo̱o̱k duɔ̱ɔ̱r yɔ. Ja̱a̱ŋ ba bi yuɛn ni ro̱diɛn kä mi ca lät ɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Ko̱mi kui̱ yiëë dhɔr tuɔɔk ɛ waŋdɛ ni kä mi cual ilɛɛr. Ko̱ gat kɛ to̱l ciɛ mɛ bi ja̱a̱ŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p leny duɔ̱ɔ̱p. Mëë kuɔlɛ ben ni kä dhɔr cuali Muɔ̱tɔt. Cukɛ ben kɛ Nyamboor. Cu gat kɛ to̱l ciɛ tɛk kä Padiŋ cieŋ i̱. Cuɛ yu tɛɛr raar kɛ Padiŋ. Ni ɛmɛ cɛ cop kä dhɔr mi cuali Lɛɛr. Kä nɛy ti cuali Ciɛ Mat Cuɔw kä Ciɛn Tɛŋ. Cuɛ yu tuun yɛ kä Lɛɛr. Cuɛ i̱ tok kɛ mi waŋ ɛ jɛ ni ɛn thi̱n. Amäni cuɔpdɛ kä Laŋken cu kulɛ bi rom kɛ ja̱a̱ŋ kä Laŋken. So Laŋ, dhɔr waŋ ɛ gɛr kɛ To̱l Ciɛ kɛnɛ Bol Makuëë ŋäcnɛ kɔn diaal nɔmɔ. Bat ɛ tämɛ kua yɛl cɔl yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɔ diaal. Luɔ̱cnɛ cieŋ. Ci dec ɛ jäl kɛɛl kɛ kuäär ni gat kuɔk kɔŋ cɛ loc cieŋ. Tämɛ cɛ message cɛ jäkä raar jɛn cɛ la̱th kä video mɛ cɛ jäkä raar ɣöö na loc cieŋ. Kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn bä tɛth lɔcda alo̱ŋ kɛ yɛ. Especially kɔn Lɔw diaal in general. Kɛ cuɔ̱ŋ ɛ ci cuɔ̱ŋ ɛ yɛ kɛɛl kɛ Lɔw. Kumɛ ci tuɔɔrɛ Lɔw kä walɛ ni mëë kua bä nuɔ̱ɔ̱rä kua tuɔɔk. Kenɛ mɛ tuɔɔk. A ɣöö bi ja̱ŋ bɛ penetrate rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ bɛ, I mean, rɛy Lɔɔkä. This is the first time. A ɣöö bä kɛ gaa nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë da ni gaa lɛ kɛn kɛ ɣöö lo̱k kɛ ɣöö di. Tämɛ ɛ nɛy ti kua kulɛ wä ɛn tämɛ duŋ ca lor kɛ ca. So malɛ tämɛ tɛɛr ram mi yɔt kä lɔ̱ŋ kuɛ duŋdan kuɛ disturb. Ɛ ɣän ɛ jɛn message tɔt lar yɛ ɛ ciɛk ɛnɔ. Mi pay ben ni mi tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ca lar ɛ ɣän ɛnɛ. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ kualɛ kui̱ni ɛn gua̱a̱th tɔt ɛ ci ben kɛ tämɛ te ruac thokdan ɛ. Bɛ te ruac thokdan ɛn tämɛ. Na ka ko̱r kä kuat kä Nasir. Tekɛ ko̱r mi ji̱ ram mi thiek ji̱ Nasir bikɛ ciɛk ca kä wa tɛk nin. Ɛnɔ. Ko̱r tɛr kɛ yɛ kä Nasir kä ciëmɛ pay yɛn nɛn pay tɛr kä Wudiɛɛr. Kä pay tɛr kä Walgak ko̱r ja̱ŋ kɛ li̱w cɛ ben cɛ ɛn ti ɛ lac ti kual yuuth ti. Cɛ kɛ nööŋ cɛ kɛ bä dam rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. A ɣöö kuek wian a ro̱dun. Kɛ ciɛ muɔɔrikun. Yɔ mi ca inɛ bä ca i̱ bi naŋ mi ji̱n general mi a i̱ bi närɛ inuɔ̱ɔ̱ri ca i̱ bi naŋ ci ba i̱ wä kuɔ̱ny kä Jubɛ. No. Kuɛ ciɛ ji̱ raan ba yiëë yiëë mi la ya̱k kɛ kɔn dɔ̱ŋ. Ku la wee yɛn nɛy diaal cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ nɛ kɔn. Mi nööŋä bɛɛr ɛmɛ kɛ jɛ biaŋä thiec wee ŋu mi ji̱ ram pay ben. Ɛ ɣän ciɛ raan bɛɛr ja̱a̱n mi naan ɛ go̱r. Ka̱n ɛmɛ käp kɛ tetdä ka̱p ɛ tetdä cieŋ kɛl. Ɛ dee kɔn piny kɛɛl kɛ jɛ lam. But mi kua̱c lɛ nööŋ wee yɛn. Yɛn ji̱ opposition ni diaal cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ Gat Ayo. Kɛ ta̱a̱ nan nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ ni ji̱ ben rɛydan. Ɣän ta̱a̱ kɛ party dä ciɛ ɣän raan Ayo. But ɛn ram mi mɔ raan dä ɛn tämɛ. Ɛ jɛn kualɛ ŋäcni duŋ Nathɛr mi nan. Ja kɛɛl, ja ko̱o̱r kɛɛl kɛ gaari kä Nathɛr. Mi tëë rɛy lɔɔkä ja cä kɛ jiök kɛn diaal. Ja ko̱o̱r kɛɛl kɛ gaari kɔn te rɛy lɔɔkä. Inɔ bɛ mäni ji̱n ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ cä gat i̱ cual i̱ ruac duel yɛ nɛn nɛɛkɛ bä. Ka ko̱o̱r kɛɛl kɛ gat Ayo. Cä lot i̱ ɣöö i̱ raan Ayo ɛ jɛn i̱ gɔaa nɔmɔ. Ɛ kɛ ɣöö ɛn tämɛ gaŋ ɛn i̱ ciem. Ciɛ dhɔra ɣän Galuk. Ɛ gar ciɛ rɛ̈t diaal. Ca dho̱rkiɛn ya waŋ. Tha̱a̱ŋkiɛn waŋkɛ kɛ ji̱ Ayo. Tha̱a̱ŋkiɛn waŋkɛ kɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn waŋkɛ thilɛ party mi go̱rkɛ dhaatu. So that mean a ɣöö ci nyi̱i̱ni kɔn i̱ kɛ ɣöö i̱ ɛ duŋ Ayo. No. A ɣöö ja̱ŋ cɛ decide a ɣöö bɛ ben bɛ dhɔran bɛ destroy. So ji̱n bi dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gar Ayo. Ci mɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ. Ɛnɔ cä gar kɔ diaal rɛy lɔɔkä yɛ jiö cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gari. Ɛn tämɛ cikɛ loc kä Laŋken walɛ mɛ wa nɔn ci mɛ lɛl a gar kɔ kɔŋ. A ɣöö cikɛ loc kä Laŋken ka kɛɛl kɛ kɛ. Ɣän i̱ kɔn mi ta̱yɛ group du ji̱ ram mɔ. Mɔ te ɣöö na ko̱r kä Nathɛr tämɛ. Please man rɔɔdu thi̱n. Wä luäk gaari kɛ ko̱r. Cu nyuuri kɛ wee ciɛ ji̱ raan Ayo. Kɛ ciɛ ko̱r Ayo mɔ tɛ̈r kɛ mɔ. Gaŋkɛ ni dhɔr nuääri. Gaŋkɛ ni dhɔran. Riet da̱rä ɣä ti kɛ kɛn nuŋ kɛ yɛ bia tekɛ mal. Talpon ɛ duɔl tɛt ram yɔt ɛ kɛ loŋ kä WhatsApp. Ɛ jɛ la da̱ŋ wä jɛ. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Party ni ɛ kɛ li̱p. But min di̱t ni jɛn kärɔa. Ciɛ bɛɛru. Kä ciɛ political party du mi ku believe. But min di̱t kärɔa. Wä nuäär ɛ kɛl. Ku la wä kɔn ji̱ Upper Nile diaal. Luɔ̱nɛ kä ma, luɔ̱nɛ ma wanɛ mɔ. Tɛkɛ tia̱a̱ la̱t kɛ rɔ̱diɛn ni. Banɛ dhil wä kä Makal. Aduŋ thilɛ wee ci ja̱ŋ rɔɔdɛ bi lɛl kɛ ta̱a̱ mi ti thi̱n kä tämɛ dee na tekɛ Makal. Ɛ tämɛ bä group ni kä mi ji̱ ram mi mɔ raandan ni kiɛ mi ji̱ ram mi ku duŋ alɛ ni̱i̱l mi ku i̱ believe. Kä ci te kɛɛl kɔn ni wän tɛ mi a lɛl nɛ inä. Please. Kumä contact privately kɛ kui̱ kɛ nɛmɛ. Ɛ ci mɔ ruac ɛ pay lat kɛ ti kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram mi ku duŋ mi ku i̱ believe ɣöö South Sudan ɛmɔ ba dhil lɛl kɛ ɣöö ja̱ŋ puɔ̱nydɛ ba dhil nyuɔ̱th jɛ kɛ ɣöö ba bɛɛr ɛmɛ ba cuŋä Makal. Then jɔ̱ɔ̱n yɛ kä privately Nuäärä kɛɛl. Ɛn bia tɛmɛ.